Llanddona, pentra sydd efo hanes difyr iawn, llawn straeon am gymeriadau lliwgar o hanes cyfoethog yr ysgol i straeon y chwaral, y traeth a'r comin. Be am i ni hel atgofion efo rhai oedd yn arfer byw yma? Oedd o'n lle braf, lle a wneud hwyl a pethau chi, o rei chi wneud hwyl a pethau chi, nad ag yno. Chwarae yw hen gêm oedd yn cael o snogan. Roedd un neu ddau yn mynd yn sgwarnogod ar lleill yn gŵn ac yn ei chesio nhw rownd y poncia yma i gyd. A yna ddigon o poncia yma does wy chi. A da ni'n mynd i dynnu conkers, a chwarae conkers a pethau. Tynnu o rwdins a mynd o fferm i fferm. A wedyn oedd rhywun wrth reswm yn mynd i pwod yn talu fwyaf. Rhywbeth i occupio chi mewn ffordd. A fod tôn am sawer yn byd arall yma. Brin o'r hwgio wedi wedi ffordd feic, dweud y gwir. Nes asyn ni i weithio yna tas a cael ei fynd bach o bres. Dwi'n meddwl mod i wedi dechrau'r ysgol mae'r tua 4 oed. Oeddwn i'n cerdded o cefn llech i'r ysgol. Wedyn oedd mam a fy mrawd Elwyn yn byw tua hanner ffordd i'r ysgol felly. Wedyn na ni cyfarfod a cerdded ar hyd y comin i'r ysgol. O'n efo hanol beachers, oedd o Miss Wan yn dod o Penmon, o'na Miss Matthews yn dod o Llangoed. Mr Hughes oedd y head yma. Dysgu lot, fydda'n dysgu ni weithiau i drin yr ar y pethau. Dwi'n ni gwneud pethau felly efo fo. Fydda'n ni gang o hogia o'na ni yn mama. Fydda'n ni cario dŵr, mynd i ffynon wrth y mil y capal yma na un ôl dŵr mewn 2 bwcad. To na ddim tapsia dŵr, to na ddim men dŵr o gwmpas yda gynnu. A dyma 2 genhedlaeth o'r un teulu, Rhian, Hannah a Elsie, yn ymweld â'r hen ysgol. Mae braf ma di. Yndi. Dyna lle da ni, neuadd bentra, ond hen ysgol i ni di bod da ar hyd y blynyddoedd. Yna 63 o blant pan oedden ni yma. Faint oedd yma pan oeddech chdi yma? 40 rhywbeth, rhyw 40 rhywbeth. Neuadd, mae hon yn cael ei defnyddio fel y neuadd rwan, dydy. Ond dosbarth Mr Gwyn-Pies Wan oedd yna. Oedd fyma. Ond erbyn oeddech chdi di dwad. Do wahanol eto. Oedd di newid eto, doedd? Stafell mewn llawn ystalwm doedd amser cinio. Adag ni, o gynnu ni anti-eirlys, o gynnu ni anti-sw, a anti-eida wedyn yn helpu, ac anti-babra yn helpu. Anti-eirlys, dyr i agor fyma, da? Efo ni. Fel y neuadd. Ia, fel y neuadd, pan oedden ni 2018. Pan o 9 yr ysgol y fyma, da? Os oeddech chdi eisiau mynd i toilet, oeddech chdi eisiau mynd i tŷ bach, oeddech chdi gael mynd allan i toilet. To'n am toilet tu mewn pan oedden ni'n cychwyn allan yma. Sefydlu'r ysgol yma, da? Prif athro, bob dim yn Saesneg. Punishment book. Oeddwn ni yn hwnna. Dwi'n cofio hynna. Gyn ni stafell, be oedd stafell babanod yma dos. A pan o'n ni'n ysgol yma, dwi'n cofio o gynnu ni sinc a balli ochr yma, dwi'n meddwl. Ac oeddwn ni'n cael peintio bob dim ochr yna. A wedyn lawr yn gongol y fyma, o gynnu ni tŷ bach twt ni a llyfrgell bach ni. A do hein ddim yma dag yna. Oedd na rei bychan yma dag yna iddyn ni. Y toileda bach. To'n ni'n cofio am hynna. Cofio dim am hynna. Ond dwi'n cofio'r stepan darllan. Oeddwn ni'n ista ar y stepan i ddarllan amser stori. A dwi hefyd yn cofio, ni gyd yn ista lawr yn y gwylod. A ddesdi a Llywelyn neu Thomas. Llywelyn. I fewn pam oedd o fabi, i ddanos babi bach newydd sbon. Yn cael bath. Yn y bath bach melyn. Do. Nath o byth fadda fi. Byth fadda fi. Dosbarth Mrs Roberts, oedd hon. Mair Caethfynon erbyn wan, de. Pwy oedd athrawes chdi fyma, dwi'n cofio. Mrs Elsie Hughes. Crikey, ie. A mae hwn yn rhan o'r hen adeilad. Pan gafodd yr ysgol ei sefydlu, late 1800s.
diwrnod oedden ni fyma, oedden ni wedi cael menthyg y cofnodion o'r adran addysg efo'r ysgol. Oedd na frawddeg y fyna, Elsie, sôn am y Welsh Not. Oedd y prifathro yn yr 1890s neu beth bynnag dwi wedi sgwennu. Discipline is much improved due to the introduction of the Welsh Not at Llanddona School. Ti wedi dychmygu hynna ddim yn cael siarad Cymraeg? Na. Mae hon di newid. Mae gegin ni pan oedden ni'r ysgol yma, Aunty Eirlis, Aunty Kate o gynnu ni fyma. A oedden ni'n cael bwyd ffantastig, ydyn nhw gen ti. Aunty Sue, Aunty Eirlis, a wedyn Aunty Eida ac Aunty Barbara yn helpu ti allan. Na fo. A wedyn cegin cymunedol di awan, cegin. Mae caffi ni yma bob wsos. A wedyn dyna di pwrpas hwn yma, bod y gymuned yn cael gwneud defnydd ohono fo. Llanddona wedi bod yn rhyw bentra bach agos iawn at ei gilydd. Cymeriadau da, difyr, Ond fel plant, oedden ni'n aml iawn yn ei hofnw, Dwi'n dweud, oedden ni'n gwneud pethau drwg gyda wedyn oedden ni'n cael shares, A wedyn fel o rwy'n yn tyfu fyny, oedd rwy'n yn mynd y ffrindiau maen nhw felly, oedden nhw ddim dicach, Ond na fydan yn byw mewn carafan derfyn, un o gerddi ni. Dyn oedd yr hen fydan yn byw mewn carafan. A mi oedd y ddau arall yn byw mewn i'w gwt, oedden nhw wedi gwneud felly. Mwysyn ni'n dweud bod o'n reit gynnas o bod dim. Oedden nhw'n gwneud pegia, dillad, allan o goed cyll. A fi eisiau gwachad nhw'n gwneud hynny, Sbie, llynias o gynnu ni. Pan oedden ni'n neud trwy roesol yn Llanddona, trydydd tro rwan, doedd. A mae hwn, 1950, tu allan i'r Owain Glyndŵr ebyn wan, yr hen siop, yr hen giosg, yr hen neuadd fel yr oedd o, yr hen gapal oedd o blynyddoedd maith yn ôl, Wedyn ti'n do hwnna, wel, dyna lle oedd parti'r henoed, pawb oedd i mor ofnadwy o oer yna. Sbia, oedden nhw byth yn tynnu cotia. Oedden nhw byth yn gwisgo cotia, merchaid i gyd yn un congol. A y dynion ochr arall efo'i best top coats ar, a yn smocio, rhywbeth ti ddim yn weld wan, lwcus, Ydy, mae gen ti rhywbeth fel hynna wedyn, oedd y hen daid, yn gweithio yn chwarael Caragonan. A meddylia cerdded lawr i fyna, bob dydd cerdded lawr, bob tywydd. Adag yna, be di oed o 1948, arcian annol, amser maith yn ôl. A dyna chdi, hen deulu ni di hwn, hen teulu Bryn Glas, a wedyn nain a taid fi, ydy hynna. Gynnu ni, a be dwi'n gofio, dipyn bach o wahanol, dim bod chdi'n cofio oes yna chwaith. Na. Ond ti'n nabod y dyn yn y llun yma? Uncle Bill. So, tad Aunty Josie, ffrind gorau mam, a oedd hynna'n un beth oedden ni'n cael neud pan o'n ni'n rysgol yma, oedden ni'n cael mynd lawr i'r goedwig am dro efo fo. Oedden ni'n cael mynd lawr i Wern y Wylan i Helcnau, a oedden ni'n mynd lawr i traeth Llanddona hefyd, a fuon ni lawr efo y bardd Iwan Llwyd, a nathon ni gerdded o gwmpas y traeth ac yn ôl i fyny, a wedyn ddaru ni sgwennu cerdd am Llanddona efo fo. Ac o hynna i gyd yn mynd ymlaen yn dosbarth Mrs Hughes. A yn dosbarth Mrs Hughes, oedden ni'n neud lot o waith hanes hefyd. A gafodd ni fynd lawr i Gaerdydd efo'r dyn yma yn y llun yma, Mr Brazil. A gathon ni fynd i St Fagans, a gathon ni fynd i'r amgueddfa genedlaethol hefyd. A ti di bod i fyna fo mam a dat, do? Ac yn Llew a bob, ac Aunty Sarah. A da ni di cael gweld bob matha o gwahanol bethau sydd wedi cael ei ffeindio ar Ynys Môn yn Llyn Cerrig Bach, dydan. A dyna'n union ddaru mam hefyd. Atgofion a hanesion sydd yn mynd i aros yn y co. Ond be mae'r criw hun yn ei gofio am chwarel carreg onan? Ni'n mynd i cofio'n lot o hanesion am y chwarel yma. Mi o'na 40-50 o bobl, mae'n siŵr gen i'n gweithio yna, O'n uncle si'n gweithio yn y chwarel, Claude a Fred a hynna, Uncle Will. Llonga'n dwad i fewn i'r chwarel, o'na biar na, gynnu.
A wedyn oedden nhw'n cario'r cerig, oedden nhw'n naddu'r cerig oedd ar y chwaral, a'i dropio ni lawr, wedyn o'na belt, siwt, mynd i lawr, a belt wedyn yn mynd ar hyd y piar, ac y llong yma yn cael ei llenwi, a cwbl yn nhw'n wneud efo'r cerig o'n mynd â nhw i'r Mercy Bar, fel maen nhw'n galw fo, a'i dympio nhw anno i naddu'r silt o'r môr mynd i fewn i'r River Mercy, de. Brin co o'r chwaral yn mynd. Mae gynnu fi brin co yna, yn cadw i beics a pethau, os wedi gael fo cerod lawr, da. Beics ar ochr long yn nhw, da. Ac yn cerod y lawr am y chwaral, da. Llanddona, pentra bychan i'r dwyrain o'r ynys, sydd â hanes, cymeriadau a lleoliadau arbennig iawn.